tasawuf sina badnam chen khi magi ming sida badnam chen kris ado lagi rasulgi matungdagi chahi chama haytare chahi chama gi swai gi sidaneba tasawuf haiba ming si tholak kris ado samna haining badi matamduda lagi din haibasi masak khangba yabagi juktu lagi rasulgi matungdagi lagi rasulna hairambada karni sumallazini yalunahum sumallazini yalunahum sumallazini yalunahum haidana aigi suk aigi mirol aiga chamnariba madui matungda madugi mirol sifauba din asengba hak laigani haidana sialana yabibu oigani haidana adugi mirol singdugi manungdaneba hariba tasawuf si tholakris hadi allana yabiba juktugi manungdudaneba adugi dragi thola aga oikibaduna chahi lising ama samapan humdra swai phauba haibtare tasawuf si badnam oiramdeba haidi hijrigi adui matungdagidi yasagi tasawuf si badnam oikribagi maram sisu karino na haida miyoibasingna ekogi tasawuf ta saliba misingsi marifatu khongdariba misingsi sigi singsi khanaka sambhaliba khanka senari misingsi ijat adugi matik wangna taunare matamduda sagi muslim samaj oiba tarasu ammaga ammaga yetna launaba khatna chainaba sina masing henbadagi amana amada thajanaba lainaraktaba adu asumba taunaraktaba adudagi ulmai kiram sing kharana natraga salihin sulhani imandarni haiba kharana asa kharadusu amaka ningthau singi khuyada loin tingradana adudagi ningthau singdugi khuyadagi thapna lehauba ulma khara khanka senaraga lagi din khak senaraga leijahubane aduna sagi ulma khara natraga sulha khara ningthau singi khuyada dunia phangnabi damakta changkhiba singsi matam khara sum sangdorakpadagi di makhoigi manakta chumba leitrena asagi awam singna khangakpadagi makhoidagi thoaga asumba masla ama khangnanabai damakta khanka singda leiriba tasawuf sambhaliba misingse makhoigi manakta changaga masla si hangnarame adrigi makhoigi manakta asumba phangena chatlaga moida hangnarammi aduga ningthau singi sultan singi khuyada leiriba ulmai kiram singsida hangnadreba makhoida di dunyagi oina chatkhirena khallaga aduga sagi miyoiba singna maka madragi hendokna magi khudon pot khara tofa khara puraga tasawuf ta khongdareba khanka da leiriba singdi manakta chatnaredana sina sum helakpadagi makhoigi manakta khudon sina sum henjalakpa moibu nungsiba sina sum henjalakpa umatna aduragi desagi ekogi sultan singi ningthau singi khuyada leiriba ulma singsina mamit chawre kalak mi hore maramda ikhoina ningthaugi khuyadagi phangba dunyadagi hena makhoida migi khudol lakpani heli aikhoidi niraga su amak phangbani waraga su phangbani moidi phamna migi khudon su puri ena khallaga samaja su wangkhale ena khallaga sagi makhoina badram taw hore makhoina ningthaugi khuyadagi thoaga amaka khankas makhoi so sagi semjan sajan ba hore hadi aseng munataba net ona da amana dunya phangna be dam mi su dunya phangre ai su sumain khanka ama semaga dunya talauge haibagi wakhalon kha thorak khredana sumain thorak ko mi sigi masing ni henjala khredana tudagi samma bada tu gi jok tudagi ngasi phause badnam oikune tu karam kan tholaki haiba taragi hojuki sumain sahi chamni chamnga swai sidagi adumba mikhal singsina masing hena thorak khibdagi makhoi gi ulta sida akida mayam sangakhiba adragi sai khangdaba singna madubu achum mabra haina asagi asumba khanka da chali misingdu adugi mawongda makhoigi manakta su he khuya da su changuba aduga sai makhoidagi su ilam lauruba aduna ilam laufam onakhiba adudagi asagi makhoigi akida makhoigi vedat mayam singdu adu yan sannakibadagi adri badnam oikhimne basam adu hariba halullah singdu di makhoidi ijat ki so khannate makhoigi manakta tohfa purakpa singdu su makhoida kadu laiba kumbani khawrangba leibnate artha leibnate adu makhoidi sum changsan ki lot ki makhoidi tikhlawa kaisu leitamina adu somda sagi net onana thabu onana tawra iba singdu gi sona sum hen kiba adu ga sagi meyam gi mityang sum hoida changaga asagi aron bada thamoi senge mukhli singdu tinu sumli hauba adu mohoi na sum pak san bi hen kiba so daw mi singduna aduga si karamaina aikoina aduma lotna laikriba sing aduna chakhiba tasawuf ki sakphamdu chumna mai phamthoi
असेंबगीदी तसव्वुफ से कुरान अमदी हदीस की मखादा सुन्नत की मुत्तबी सुन्नत हाइब तारे सुन्नत पु यामना नुंसीजबा अल्लाह अमदी रसूल पु यामना नुंसीजबा अदुमनबा ओइगदबनी अदुरगी महांगोंदा इखलास ख्वाइदगी हेन वांगबा अदुना मिसकसिंगदा ओइगदे महांगोंदा रियाकारी सो हाइबसे सुमयाव यावदबा अदुना मियोइसिंगदगी थोलकदबनी तसव्वुफ हाइबसिदि असेंब तसव्वुफ हाइबसे अदुना मियोइसिंगदगी थोलकदबनी अदुगा हारिबा मियोइसिंग अदु समना अल्लाहगी रसूलगी हदीस की मफहुम हाइब तारे अदुगी मखा पोना तसव्वुफ तब तरीका चपचाना चलिबा मिसक अमा मागी ममांगदा दुनियागी इज्जत हाइबसे केम फबु लैरोय इज्जत ताना रोय अदु कनागु मिसक अमा इज्जतसु तानारी अचौ असांगसिंगी खुयादसु सुमचंगी अदुगा तसव्वुफसु चलिबनी हाइब तारगदी मदु सुमथा थाजबिब्रो अदु हजिक मांगसल इबगी तसव्वुफ सु मांगखिबगी अचौ मरम अमना कैनो हाइब मतम नसागी ताइबंग से जुगसीदने दुनियागी मिहौबसी पाकसन हेंगलपा हुब्बे दुनिया रासु कुल्लु खतिअतिन हाइदना फतबु खुदिमक्की ममानी मकोकनी हाइदना सिगी पोसिना सुम हेंजलखिबा अदर अमसे मराइ चाइथा होबने अदु ngasi su inshallah hubbe dunya se ka kai khoi gi thamoi degi muthat khiba aduga khoi na masibu par patak muthat pa ngamaba sum soi soi dana hana gi adu maina mare phat ki chang wang khalakani iman adu ki mati wang khalakani